আমি এতিয়া বৰ্তমান গৈ আছোঁ কোপালে গৈ আছোঁ কলে গৈ আছোঁ নেজানো মই মানে নকওঁ এ শিবু তাপা হেৰি আমি মানে বৰ্তমান যাওঁ লিকাভেলি লিকাভেলি কত আমি বর্তমান পাই গেলো বগীবিল বগীবিল উপর লাইট দেখো কেন খাদরা আও এটা অকমান দেরি পিছত পাই যামগে ধুনিয়াকে না ন সাগর নদী থাক নদী নদী এরা আমার দাদা এরা দাদা কি বেয়া কব লাগে তুই ধুনিয়া দেখাই দিছো আমি এটা গৈ আছো হেৰি লিকাবালি পাই গলোহি এতিয়া ৰাস্তা চাস্তা বিচাৰি নাপায় এদিকে কোন দিকে গৈছো আমি গমে নাপাওঁ দুটা ৰাস্তা আছিলে এটা ওপৰ গিয়া তলৰ দিকে ওপৰ গিয়া উঠি আছো এতিয়া যদি নহয় তলৰ ফালে আকৌ উপৰি যাব লাগিব ভাবি গোটেইখিনি এতিয়া হয় নহয় পাহৰি দিলে মানে মই এটা আহি নাই পোৱা দাদাহঁতে আহি পাইছে বহুত আগতে অহা ৰ পাহৰি গ'ল ন সেইকাৰণে এতিয়া কোন ক'ত ওলামগৈ ওলামগৈ আৰু এই ঢালটো দিকে যায় বোলে ঢাল কি যে কৈ থাকে এইকেইটা কথা ভয়ংকৰ ৰাস্তা আমি গৈ আছো স্কৰপিঅ' বুলিয়ে কৈছে মোৰ চিভি খোৱা হ'ল তো পাৰ্ট পাৰ্ট ঘূৰি এইডোখৰ লাগি দিব নেকি কোনো হেল্ল' হাই নমস্কাৰ নমস্কাৰ দাদা সোমাই লওঁ ৰ আমি তো আমি পাই গ'লোহি এতিয়া মঞ্জিল আমাৰ লেকাবালি অফ ৰোডিং কৰি অহা হ'ল এতিয়া গোটেই বোকা ফচিধ গৈছিলে এতিয়া ভাল যে ভাল ৰখাই দিয়া নহ'ল ৰখাই দিয়া হ'লে ফচি গ'ল গাড়ী গোটেই বোকা দেখিছে নাই গোটেই চাই চাওক বালিত ফচি ধৰিছিলে তাৰমানে যদি ৰখাই দিয়া হ'লে খতম বজাৰে খতম হৈ গ'ল সেইখন চাওক পাই গ'লোহি আমাৰ মঞ্জিল বৰ্তমান পানীখিনি লেতেৰা হৈ থাকিলে পানী লেতেৰা হৈ গ'ল বাকী মন জেগা চব বাট ধুনীয়া হৈ আছে ইচ এতিয়া ভাল যে একদম মালিক মালিকে ভাল চলালে দেখিয়ে ভাল বাচি গ'ল নহ'লে লাগি ধৰিলে হ'লে গাড়ী একদম গাড়ী গাড়ী অৱস্থা বেয়া গাড়ী মই বনালে তই আহি গৈছো ৰ ওপৰলৈ গৈ দেখাই আছো বাকী ওপৰলৈ যাওঁ চব একদম বস্তু চস্তু লৈ কিনে আৰু গৈ আছো গাড়ী ওপৰলৈ গৈ কিনে ধুনীয়াকৈ মইতো আহি নাই পোৱা আজি প্ৰথম আহিছোঁ এই দোকান চোকান আছে ইয়াত এইফালে ওপৰতহে একদম এই দলঙৰ ওপৰত আমিতো উঠি নাই পোৱা প্ৰথম আহিছোঁ এবাৰ এই টেগা ভেৰি ডেঞ্জাৰাছ চাওক চাওক ন হেৰি ভেৰি ডেঞ্জাৰাছ হিলিছে এখন মানে যে লৰিছে এনেকৈ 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 কঁপিছে সেই বস্তুটো লিকাবালি এখন দলংখন হিলিছে মই কৰা ধন্যবাদ ধন্যবাদ তাৰপৰা গৈ আছো পানী চাওক ন পানী লেতেৰা হৈ গ'ল পাছত এতিয়া বাৰিষা বাৰিষা হ'ল যে পানী হুট হৈ আছে হেল্ল' হাই কেনেকুৱা হিলিছে চাওক পানী চাওক তামাম হিলিছে হয় যে চাওক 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 ভিউ ভিউ পইণ্ট হৈ আছো দেই চাওক চাওক কি ধুনীয়া দেখা পানী সুত চাওক না মাতটো নকল মাতটো কিমান বেছি সুত গৈ আছে আপোনালোকে দেখিছে এইটো কিবা বনাই আছেগৈ তাত দেই বেলেগ বনাই আছে ন ডাঙৰখন বনাই আছে মানে এই কে হিলিছে চা অ' হিলিছে চা অ' হিলিছে ঐ নিহিলা নিহিলাবি ঐ হিলিছে হিলিছে দলংখন দলংখন হিলিছে নিহিলাবি এই মানে এইখিনিতে এটা কথা দেই আমি যোনদিনাখন লিকাবালি ঘৰত বনাইছিলোঁ বাৰু ভিডিঅ'টো আমি যোনদিনাখন মানে লিকাবালিৰ পৰা আহিলোঁ তাৰ পাছদিনাখনে বোলে দলংখন ভাঙিলে মই ভিডিঅ'টো দেখাই দিম আপোনালোকক ইয়াত চাই থাকিব যোনদিনাখন গ'লোঁ তাৰ পাছদিনাখন ভাঙি থাকিলে মানে ভাবি চাওক যদি সেইদিনাখন ভঙা হ'লে কি হ'ল হ'লে আমাৰ ভাল যে কপাল ভাল দিন ভাল আছিলে একো নহ'ল ঠিক ঠাককৈ গুচি আহিলোঁ নহ'লেতো আজি ইয়াত গদা নাই আৰু গদা ৰিপ গদা গদা ৰিপ মোৰ লাগিছে
Tolong saya kau tengok efek jual nak lihat semua kosong. Malam. Tolong saya view pola saja. Tolong saya kau lihat jual bosu efek kau tengok lihat jual. Dada nohaya asal lagi balik ni, humaya je kalau tu, mu boleh usir jelas tu humaya sini. Asal lagi dihilah balik ni, itu nohaya bahaya sini kisiman jaga dihilah sini. Aku foto mainu itu sah aku foto main kita. Jadi apa foto seorang mainu ada ghonta, eketa pose, eketa jaga ada ghonta foto main saya gitu. Tuan yang mau sabse besi foto ya, oh ya kan jadi. Mati sabse besi foto ya. Ekon foto aku mai kau saja, aku mai di bawah kau pos jile. Foto foto mai ada, gitu. Hari ekon foto yang mai saya Mumbai lu space full. Mau video apa nak buat naya? Masa tu mai lu gitu je. Gitu foto mai gitu, ekon ekdom hipale. Ini ke mua kau foto mai sen? Pedal ulah, ini ke pedal rumah ini ke? Ibah ini ke mukti nohe ramne. Gitu kan hipale, hitu pale, gitu kan ekon kaya gitu hipale lu je. Foto. Eh, ada kau foto balde? Mau sulap tinggi lah buat lalu. Foto ya balde temu. Hei, tega. Muka saya mobile lan foto mang kau saya. Mungkin mobile limit ya. Hari foto mai mobile space full kau ini segdam. Nah, hari itu foto sudah upload nukai di mana? Foto sudah upload nukai ki kau bela foto mai saya siapa? Eke minde wallpaper buat lalu bela. Jadi muka foto mai bela kau saya. Nah, kau iman. Hei, sah. Imak foto mai ya se, naik pos dia se kita kan. Si koma, saya kau nak buat mai se mana? Saya kau, mu space full he kau se. 256, apa foto mangga kau bang? Ram. Foto mai ya kita, ekdom foto foto mai kita. He kita hefle golge, kami hefle he golo. Kita tan fasi hefle. Aikon tan kon fasi hefle. Ya, coba. Gue sudah hasil coba. Kau jah. Eh, kau pinih jah, kau kau pinih jah. Unha pindi ja. Lol. Kumar hoi kita. Kumar hoi so? Kumar maa kakam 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 kakam. Dol hoi ya no? Hei, no humang de. Dol hoi. Kekhan uliya bo pon ekhan dhanakhan khasi dhe lekdom po bea ke. আমি এডিয়া ধুনিয়া জায়গা পাইছো হেপলে এডিয়া এ লিখা আছে ওয়েস্ট প্লাস্টিক ইউজ ইন মার্কে কিবা লিখা আছে আর তারপর গই আছো এটা উপলে পাহাড় উপর গইছো পানি না লোক পানি খরা পানি দিয়েছো নলয় সালিয়া লাইব আমি করবাটা করো মা কসম বলে রাখাইলে দিতে হ্যাঁ বলেরো রাখাইলো ইসক ভিউসক কি মজা ভিউ এ মুখ ফটো মার ফটো মার ও পুড়ি না আ Foto mai pun musaz nari, sak view sak, berapa tinggi ni dah kasih. Sak daur sakin daur, sebelah daur, berapa? Sebelah daur sak daur lagi ase. Hei ni kiri daur hei ni sob. Mai bini kiri, hei ni sob daur hei. Jawab, eh pelpa goi kena tu di, eh pelpa jawab apa dia jawab apa baby saja. Orang musaz nari. Mama. Musaz nari. Musaz nari. Di ke dahar gude sah. Apa le sah ini bangi puih lagi pelak. Musaz dek. Gayi satu deh. Gayi satu. Musaz dek aku. Apa le waterfall, apa le asal waterfall ini jauh foto sura mai lumba kuman deh di. Estetik bukan le, estetik ni kiri tu bukan le. Panik ini khawal le, bahal gini ni. Mau kuana ibu, kita nak sini lagi. Kita nak foto mai le. Mau kuana ibu, muka lau deh foto. Eh kita post di dek dek mana. Enak kau kau post dia segera sebab kibah kau segera top top. Mazah dega, Tom. Gaya isi tu apa ni? Raka isi. Itu ambil, jauh lagi, jauh. Jadi apa lalu ni? Kui hello, putih hello. Jadi apa lalu ni? Bogil beach. Kerala beroku. Aku foto mai. Foto mai. Ibal kau foto mai. Mana? Mau video pernah mana? Mau video pernah mana? Eh? Foto mai deh. Rokok main mulai, semuanya malu faham deh.
Sumbe bal bal deh. Loyal bin sumbe bal lepaybi. Baki swa moda. Ini swa pani swa. Pani swa mana kya? Besi pani naik atau lagi sih kini pani boros sih. Jadi bat baki ini ya bal ke aja video tuh panawa naik apa kan? Ini kya? Itu. Video tuh ada semua tuh kau itu. Tapi ending kau pan hol. Tapi dia ada kurang kau itu ada. Lagi subscribe, nanti subscribe, like, share, kau di bawah, so, don't forget. Terima kasih, bye bye.